Karbi Chokomara song volong pamaji aro tumpen HSLC lepen HS satlang theki un tumpan karcho mai ke pamanpon pini vose ka chiklu niphai nerakep arni lakha kreisi lang fair MSC constituency angkang anparta volong pamaji raikom saiki angkang keparluan HSLC lepen HS satlang thek kachipon dun karbi areso jang atumapan Karbi Chokomara song volong pamaji aro mate Karbi Employee Association Chihek pen KEA Bukulia Zonal Committee atum pen cepetir pi ponci lang pera Karbi jutang aklama long karcho mai ke pamanpon pening pen la puson aja mek ke pamanpon ingdeng hini pleng tanglo lasi la puson thak thak aja mek mo ke bang dilang asengkan sitame pado ponbom lang kuta Karbi Employee Association volong pamaji aro mai pi lang mirir hanse pi pen pang dakpon alang litu makimang pon na teng pen bang paro trok abang pu bang pipan karsu ponji pu pacu sega teng pen bang paro pli abang pu bang pia tumapan arsu pon nonglo lapen pini labang so ajai mek along nang ke pali dun tek the bang pu bang pi ke duana pantame Karbi Employee Association volong komaji aro asai hem along kahomri dam jia pantame kacuneri pada pon labang so karchu amai along alhi aman pen kacetong dun Karbi Employee Association tiripia mai pu Hakim Rongpi Kamsing Hanse Mai Pu Karbi Lamet Mai Tiripi Mai Dilip Rongpi Kongchun Bang Karbi Employee Association Tiripi Mai Khoya Sing Hanse Tok Bang Joy Sing Tokbi Abarim Kongchun Bang Karbi Lamet Mai Tiripi Mai Hem Sing Teron Bokolea Municipal Board Chairman Purnima Rohangpi Rap Sai Klembang Lapen Penang An Kithe Keding Atum Chitong Donsi Mai Mesen Pen Pichun Ponong Lo Class 7 also welcome partner in the Mashrosi, the Clemma. Class 7 also itu spiritual leader le kam kali, aige baida le kam kali. Eli tu joklam jotamamu, jotan jotamamu, kapathuamu, asam sondo. Pada along an sita meri tu kata kita klem tu ni lagi. Pilih rong along an si nandam lu baru tante. Nane le jujun pustame, jujun asai pacun bangke. Rong betul tu si ke pacun. Rong tukok pen kones gitu na tu rong tukok pen university ka pohi atum si pini rong asaya an sitame kapachun pini also pen parplok also markun nanchiri tu pin na bangke lada bangke okada thekte am ta thekte lasan sinang bantu dete paseli tu rong ke do atum pusitame ini tu ning dire na ne ini tu kado westame laso ke claim tek laso al ajakong jadi tunggu. Kepinian itu benar cepat ribu pon along bangko anak pini lucar dia semua nasi tong tonik lah. Pini ini ke target ke nitum bang parut rok la pen ke cetong ke ni kemathat ke pilong ateng pen ke certificate lah ke ron ponlong ateng ke parut libat pilong lu pasti matal. People sih tong bang parut rok target pen lah anak tu nasi tong tonik ke dalam solam te pui. La solam te ke nilitum la bang aporta mane he papicat ason lo la pen men la son lo la tum adhok ke kolestam elo. Chal kolesam dam elo charli pan edison dam elo bisi ke Karbi student hanse pini bana litum pan bisi ke Karbi student tuhan banga sotum han ponpe ke bang jilang lang seme dason bi ponji pan bi pon tulang kusi matalo an se osomar pan aning girung ponji pan tolong Bolong komaji Karbi sukamar asonga himpen pini abang so kita aklam bolong komaji long ke bang deng la pen ke ini yang deng ki untuk han ki karcho maybe pono na solong anutin manten alo he tum sedame isi boson se lo kacharli hin aprang ki dam nani la pen kososo ang deng kacharli se kopi ahin kacharli nai mala hai ang deng do asedame chan chimum pon la pen ke lo kacharli ki un aton sedame alang tum ning kar sapen pini karcho mai long che tong pen amin che parong lo lapen ke do ana bang pudum stame mate nilitum ahin stame anso se ilitum karbiang long long bangke ilitum lokacharli hung pik nang jila lapen ke atokano ke do tum an stame ilitum la non angke chitong pen an parta
rong rup arlo do an tum stame litum inkur ponangi palam si chathan polo asi nelitum aluhi penang ke chedong atum do an stame la ukolia mate bolong komaji karbi chokamara song mate karbi employee association lem jabang alang litum han stame nelitum churoti kanglo lasona award sai lasona lam kechingwai chingsai pon papi pon bomlo tangte elitum karbi angong lapen west karbi angong mate karbi angong autonomous council angbong setami elitum lokacharli tomon japonji asi lasebang kacirabang kacitu tenang sok matasi elitum tanang cepeng ardo Sordang ke la government school pen mate private school ka check do ti la private school long atumbang si metro ke pas bang ong cha ti la government school ma hubida do office me ke fela bang do ti la so ko thak ni government school lapen private school along architect labang ke asabu ge do nangkok adim bang ke elitum government school long bang ke elitum teacher appointment pg kusme lage process ateng nam nangkok apor nangkok nasi hala hai bang ke private school along bang ke latum ke inut jongjung si kachari lama se pini teacher avete kusme pina mat alang tum che appointment setame elitum government school long bang ke ala so a process ateng nam nangkok posi lapen ke lokethan peni ahin steme elitum sorkari akamolong steme ajaha ka bang ke elitum teacher terms me involvement claim nang ko government akam long ke lasi asap ko kachiprek do ko kadimang ke la hello seta private school lo pulo tang de la tungge jongjung si kachari amase hala ga bang ke government kan la bang so kachirap pa son bang ke agedat ajo isi ni asap sap kachiprek do ta hai lasi ko tha bang Sordang ke la karbi employment situation ma maximum ma ke teacher tun si dolo la so long adhe ke teacher do mang ke la isi pudet me hinone la BJP lo membership do oti sir la so puthak kisi pui asopudha bang neli comment pi ong tungte athe seta inut chokamar mane inut saiki lembang onu ko tangte ami thangsi chema thanang po neli ke inut thanbang neli ke inut sorkari mane sarkar long sai claim abangphu base as per service rule of the government basoteng mangsi alang chema thanang ji base asopudha bang ke methang si chema thanang po